Khai le ya Zoom le ya YouTube tungtawn in ah i dim in Doctor of Ministry, koici banga Doctor of Ministry program koi dan hiam cih tomno cik khat ci ni in ah hong sau le hong sau kik, hong sau kik le lah, thu tuam hi in cin. Na na ngai un la, tulaitak social media le hih media kinak zat peuhmah in ah information pen kingah in ah, mu in ah khat hi khat teh kimu, tuate zong kithei in, a hiang kiza lo e maw. Kiza kha lo. En suk na thei tawh kibang. En hiang kiza kha lo in ah. Hih YouTube a en peuhpeuh in ah, a en ten ah dim in program na theih nop uh leh na ngaih kawm mah un ah note na na la leu cin ut hang ei. Tua leh za ding. Information ngah bek le mu bek hi lo ding in ah, lai mah tawh notes tawh la ding ahih kei leh na tel nop uh leh et kik kik dan khat ahih kei leh, tuhun pai dan a mu khin thei khin buang, a thei bu khin buang, a mu khin buang, a nei khin buang tawh kibang in ah, a buang vive tawh hi in ah, riang taktak a zangna taktak hun pha lo ahih ciang ah, kiza tak lo ahih ciang tawh pen ciamteh, ciamteh, ciat, ciat ding mah hi mai ei guai. Na ciamteh lo koi dan hiam cih maw in ah, i dim in Zomi Christian Theological Seminary dim in program pen bang dan hiam cih tua en nuam hang ei in ah, na na ngai vo mate, na na ngai tek vo. In ah introducing Doctor of Ministry ci hang in. Tua pan ni in ah. Ngimna. Hih dim in i ngimna pen, ZCTS a khaici hong piankhiatna makai masate i vision ah a masa bang hiam cih leh biakna nasepna tuamtuam ahi pawlpi kemsia hunbit a semte, tuate biakna kipawlna tuamtuam ah cihtakte association khawngah, convention khawngah, zum lamah hunbit in a semte le biakna gimdam faith-based organization, NGO te ai zong, faith-based organization tuamtuamte na hunbit a sem, biakna nasem minister te na hunbit a a sep kawma hun khenin laitan pilsinna koici bangin zom thei ding, zop theih huai cih tua lungngaihna tawh, tua veina tawh hong kipankhia hi in ah, pawlkhatte leuleu sang man khit phet, a BD man khit phet, M.Div man khit phet te field a lut in ah, pawlpi sia a kep a sep tawh, association a sep tawh, tuate convention khawng a sep tawh, tuate hi faith-based organization tuamtuam kipawl, biakna kipawlna tuamtuam a sep uh teh, a BD khit zom zo nawn, zom man nawn lo, a hun in pia lo, tuate nasep hun la pia lo ahih cianga, tuate koici banga laitan pilsinna zom thei ding, sangkhan thei ding cih tua vision hong kipi pen maw. Tuate nihna ah field sunga om minister te, siate, biakna nasemte kum tampi tak sem uh ahih cianga, tuahkhak le phutkhakna tungtawn pana Pasian in koici banga lam hong lak, Pasian in hih bang hun takte, haksat hun takte koici banga kipawlna ah, pawlpi sungah, thu kituhna i zong buaina khat peuh om, ahih kei leh makaihna, tua bang munte koici cih amau i phutkhak, tuahkhak tungtawn pana Pasian lamlahna a manpha mahmah, hop sawn ding, sin sawn ding, lai-a bu bawl ding, tuate pen hoih taka gual a gualh theih nading uh a vaihawm dingin tua a golh khit uh takteh gatang kaih banga khat khit khat kai a kaih theih nading uh a siam guan ding cih tua hi ta gel hi na. A masa in ah field sungah sawtpi tak a om khinsa i siate, minister te na hun khen a lai a sin theih nading uh, hun khen a laitan sang pilna a zop theih nading uh, hun lap pilna a zop theih nading uh. A nihna, field ah kum tampipi om ahih tak cianga laibu sunga i muh khak nai loh, i sin khak nai loh, tuah khak phut khakte tungtawnah pawlpi buaina maw, kipawlna sung buaina maw, veng le pam buaina sung pan Pasian lamlahna tawh tuate koi, tua teng khempeuh koici banga vaihawm thei in ah, tuate koici banga matutpih cih tua teng a om dimdem teng koici banga gual ding in ah, tua golh teng khempeuh gatang kaih a a kaih khit theih nading uh a hih ZCTS in siam guan ding cih tua ngimna nihna tua tegel hi ei maw, i Doctor of Ministry. Tua cianga field nakpi taka bulphuh. In a course design pen a diakdiak ah hih Doctor of Ministry pen hih biakna nasepna tuamtuam ahi pawlpi le biakna kipawlna, pawlpi le biakna kipawlnate bulphuh ahih cianga tua bulphuhnate ah i upnate koici banga hawmsawn ding cihna ahih cianga khawk khat zing khat bekbek thuk taka sinna hi lo in ah, a khawk kima zai taka, zai tak le thuk taka sinna hi cih maw. A khawk khat zing khat thuk taka sinna hi lo in hih Doctor of Ministry design pen general a huam kima khawk kim, khawk kim taka en in a hiang thuk tak le zai taka tua khawk kim en a hilhna hi cih maw. Bang hang hiam cih leh zato bangin tuat ding hi leng i cinat takteh pawlpi pen i pumpi danin a tuat ding hi leng i cinat takteh specialist te kia kipai pah lo. A thuithui yoga kuh siau ngan cin general practitioner, a thuithui GP te kiang kipai in ah natna a suksiat luat takteh specialist te kiang kipai. Tua ahih cianga i Zogam Christian pawlpite pen natna a suksiat dong specialist te a kisap dong ngak kul lo a cidam taka kikep, kikhoi, kipuah, kizun le kihanthot theih nadinga general practitioner a thuithui yoga kuh siavuan, Kawlgam bangah a thuithui yoga kuh siavuan paragu, paragu om in ah, gentehna bang Kawlgam ah nidanga minthang mahmah Doctor Tek Khaing Win te pawl bang a thuithui yoga kuh tamaraw, tamaraw ci-in ah. Ei i kisap pen, Zomi Christian te i kisap pen specialties hi nai hi lo in ah, i natnate pen nasia nai lo, i natnate pen lian, lian, lian lo nai lo ci mawk ni in ah, a lian luat ma a koici banga heal ding, koici banga damsak ding cin. General a thuithui yoga kuh siavuan i hiang tamaraw, mate, a thuithui yoga kuh siavuan tamaraw, tamaraw sin. In specialty, specialist mah hi veve. A hiang thuithui yoga kuh mate a hiang. Tua hi ciah khawk khat zing khat bek hi lo in ah, a khawk bup a practical maw, history maw, doctrine maw, a kisap hun hun ah tua, a kisapna mun ah tua an a lui thei ding. Tua pen i course design hi maw, bang hang specialize lo. Ei specialist tua sin natna, kal natna, cancer, tua dong dinga i pawlpite lamen lo, tua ma a dam ding mate. Siavuan dan kituat leng, tua pen biakna nasem, pawlpi pastor te hi ta leh, kipawlna tuamtuam a sem minister te hi ta leh, tua i tavuan ahih mana hih zai tak le thuk taka sin mate a khawk kim a. A nihna, hun paizia koi dan i mawk hiam ah thei lo, Zomi Christian te sungah Pastor Timote laikhak ah hi ta leh, Ephet laikhak ah hi ta leh, sawltak Paul uh, i sia Paul uh in ah, pastor te pen thuhilh ding zong ci mawk hi. Thusinsakna zong a pia ding. Ti, tua hi cianga pawlpi pastor khat, BTh ngah khat, M.Div, BD ngah khat in ah, bang hang a sepna pawlpi uh ah Christian upna thupaipite, Christian upna bulpite, pawlpi mite hilh ngam lo, hilh zo lo hiam cih pen ei a dinga hong to mahmah, Zomi Christian te hong to mahmah maw. Tua cianga pastor khat ahih buang leh, hih ni tumna gamlam bang hi leh, pastor khat ahih buang leh, upna bulpi, a pawlpi dinpih upna bulpi pen dinpih le telkheh le hilh ciatciat maw. Tua ding mah zong hih Doctor of Ministry program tua a ki-design. I dinpih bang, Zomi Christian te, Tuiphum a i om a, AG a i om a, bang pawl, bang pawl a i om zong a, tua upna bulpite pen a hun zui a, i pawlpi mite hong dotna, tuate pawlpi mite in zong tua Pa, Tapa, Kha Siangtho thu, ahih kei leh pawlpi thu, tua pen midangte cial in ah thusinna kipia saksak kei pong cih zong ngaihsut huai e maw. Tua cianga hih upna bulpite zong le a hun hun a upna bulpite a kipan, leadership a kipan, counseling te a kipan a hun hun a hilh sawn thei ding cih tua. Tuate a thumna, ei Zomi Christian te a ding ahi ZCTS ah Pasian hong piak ahi pianpih kampaute le ngeinate pen i Christian upna bulphuh in maw, a pualam thu hi lo, a thu tuamtuam ahi lo, Christian upna bulphuh in ah Pasian hong piak ahi i kampau, i pianpih i kampaute, i ngeinate hungvuh dingin, puah dingin zun ding cih. Tua ciah dissertation bang Zo kam tawh, ei pau tawh, ei ngeina tawh, ei lai tawh a ki-at ciatciat hi na. Tampi takin zo khin maw, tua zong Pasian min phat hang. Dissertation Zo lai tawh a bawl hi hang ei maw, tua i ciah tua hih course i design a tua dan a ki-design hi cih i tel dingin ah gen nuam hang ei. Ina subject te research methodology ci-in ah, dena i gen field a om siate service tampi tak nei, a thutmu zong tampi tak om, a muh thak uh zong tampi tak om. Laibu khawngah i sinkhak nai loh, leitung sang tuamtuam ah zong sinkhak nai loh, tuahkhak phutkhak tungtawn a Pasian i lamlahna tawh a khuasuahnate uh, a thu a la tampi tak om. Ka koici sep leh, ahih kei leh buainate pen a hang hi hang hi viau cih thei in a nei tek ve hang aw. Ahi hang tuate pen koici banga gual dingin ah, koici banga khil dingin, gatang kai a kai dingin, mite lungsim ah a kip a kho dinga bawl ding cih pen tua a dan method kisam in, tua hih theih nadinga methodology, research methodology. A nihna hermeneutics. Lai khawng i sim takteh khat i laigelh pen ut banga upmawh thu sansa ta khiat theih phen theih hi lo. Tua mah banga Lai Siangtho zong Pasian in ah a mi siangthote a zat takteh a mun a mual le a kampau zui a, amau i kampau zui a, amau i ngeina zui a, a na kipholakna, a na hilhnate pen hermeneutics ci-in ah ei kam ei pau ei i tuahkhak phutkhak ah koici phen ding cih pen a kisam, a khang a khang a hi in ah hih pen pawlkhat ten ah hih pen kisam kei ci om in ah hi dektak lo. Pasian i hong kilakna, Pasian i hong kipholakna, Pasian nasepna pen kitat ci om lo. A kizom paisuak hi in ah Topa Jesu nungah a nungzuite in Topa Jesu i thugenna koici in na phen uh, amaute nungah Paul uh in, Paul uh tungtawn a pawlpi masate in ciak Pasian nasepna, Pasian nasepna, Pasian i lamlahna pen ei khang bek a om hi dih zen lo in ah a khang a khang a om in, tua khang a khang a omte tungtawn ah Pasian kam pen, Pasian hong hopihna pen hih ci-in na phen uh ci a en toto a, amau na koici phen uh hia, amau hun lai-ah amau i buaina le amau i nuntak khuasakna, tua le tu laitak koici dih hia ci a, tua teng tehkhakna tawh, Pasian lamlahna tawh amau kiang pan a bang sin ding om, Pasian na koici kilak cih tua hermeneutics thupi mahmah hi zong tulai Zomi Christian te kisappi maw. Tuate pastoral counseling bel genna vet om lo, innkuan sungah, khangnote ah, nupa kikal ah. Tuate tulaitak i kisap mahmah hi conflict transformation maw, conflict koici banga gel ding, koici banga vaihawm ding, conflict tawh koici banga i minam kipuah ding cih tua pen a lo thei lo, i kisap mahmah. Hihte kisin hi maw, kidesign hi. Ina Christian te adinga i kisap mahmah hi. Christian te spiritual formation, khami hihna, khami hihna khong pen van pana thakhat a hong kia hi lo ina, nuntak tawntung mate, nuntak vangam mit zuana, van tunglam zuan zin mi mate lasak, van tunglam zuan zin mi cianga, tua mitsuana zuan zin mite pen formation, picin nading, kha ah khami nading, khami cin nading cih tuate kisin hi maw. Tuate leadership styles in ministry cin, ministry sungah leadership style kibang lo, khat le khat kibang lo. Pawlpi kimakaihna, kipawlna kimakaihna, tuate faith-based organization te kimakaihna, a dan a tuam tek le a mimal a zong hih dan kimakaih dan nam hih dan om ei, tua sungah ei ading koi hoih pen hiam aw ci-a thusun khopna, gel khopna, tua hi na tua a beisa dissertation bangah Zomi tuiphumte a diakin ah Zomi Christian te kimakaih zia ding le structure hih dan hi le hoih ding hi viaw ci-a, ministry sungah experience a nei tampi takte in ah hong gelh maw, tua pen nakpi taka thupi. Theology cih ciangah Pasian i upzia, i nuntakpih a kikhunna pen kikhel mate, khang hun zui-a kikhel. Europe a bangbang copy bawl a Zogam ah kibawl thei lo. Europe a bangbang copy bawl a America kizang thei lo. America zong Zomi Christian tampi tak om in ah, i veng i pam ah tuiphum tampi tak om, evangelical tuiphum tampi tak om, fundamental tuiphum tampi tak om, Pentecostal te zong om in ah, khua khat a om veng aw, veng khat a om hi veng aw, a hiang amau a bangbang lak theih nek theih hi lo in ah, amau i tuahkhak thu tung pana sin in ah, i pawlpi mite, i Christian mipihte koici banga an kuang lui ding, kha an lui ding cih, tua pen aw mite ni dana ni hi ci leng ei a, tua i muh theih nadinga hi paradigm shift tua a sin hi hang maw. Tuate gospel, church and culture. A awng thawlpi ah lungdamna thu piang lo. Tua ahih cianga lungdamna thu gospel pen a hong thawlpi, huih laka piang hi loin hong leikiat in ah taksa hong nei mate, flesh. Tua ahih ciang tua hong leikiat, hong taksuah lungdamna thu pen i omna khua le tual le i pawlpi le i nun, nisim nuntakna koici bang hong taksuak ding. Ngeina a hoih, ahih kei leh leitung khua a hoih le a hoih lo om e maw? A hoihte koici puah ding. Gamkim a kaihna, khangthakte lungsim puakzia a hoih om. Tuate a siahuai zong om, tua siahuaite gospel tawh koici banga nang ding in ah, koici banga gospel tawh khel ding cih hi zong i kisap mah maw, practical vive hi na khempeuh. Tuate ministerial ethics, biakna nasemte neih ding tatzia maw. In tatzia kisam kei a ci om kha ding. Christian-te kisam lua, kisam lua maw. Tuate global Christian theology cih hi pen tu laitak leitung huam ei tualsuak tekah Pasian i pomzia, i sanzia, i ankuang i luizia a tuam tek om mai. Ahi hang tua teng pen ei kia tang om thei lo in ah, leitung tawh kizop kul ahih ciang tua kizopna ah koici dana om hiam, midangte tawh i kizop kiukiauna la theology ah tu laitak bang dana leitung khua pai cih tua theih kul zel ahih ciang a. Tuate hi Christ Council and Controversies pen bang i deihna hiam cih leh, doctrine te pen van pana hong leikiat hi loin, a hun huna Luther, Martin Luther te huna, John Calvin te huna, Baptist makai masate huna, a hun huna upna dinpih ding, upna cin tangkona nei-in, khawmpite nei-in, tuate pen van pana hong leikiat hi loin thu um mite mah in ah hih dan ding hi ve aw ci-a a hun huna kikhel. Tua cianga tua zong i theih loh phamawh. Tuiphum hi ngei ci-a, a tuiphum bang hiam cih thei mel lo a tang dinpih cih bang om thei lo. Tuiphumte zong a hun huna Christ Council controversy om, faith statement te om, declaration om. Tua mah banga Assemblies of God Church ten zong nei, Lutheran te zong nei, Catholic ten zong nei, mate, Reform ten zong nei, Presbyterian ten zong nei. Tua dan a nei tek hi ciang tuate pen a hun huna koici banga ki council nei a, koici banga kinialna, thu kituhna om khit takteh i upna, i doctrine pite koici banga hong pai cih. Tua teng khempeuh i zawh khit takteh dissertation seminar cin, coursework a zo khin tenah ka dissertation ah hih at leng hoih ding hi ve aw cih thulu le a thu kaihkhop teng khat le khat kihopna nei. Inah tuate dissertation at ci ni. Sangnaupangte amau lunglut le a kinup deihtelna tungtawna dissertation kibawl. Inah tua ahih mana general hi khawk khat zing khat bek, leadership bek, ahih kei leh counseling bek, ahih kei leh management bek cih bang hi lo. A vekpi a i siam le vah i kiguat kul mate. Tua a vekpi mah i theih zek kul, i theih kul. Specialist hong kisap takteh bel i natna lian lua ta mate. Natna gil lua ta. Lap ding hi nawn lo maw. Specialist i kisap takteh i lap le zong a suakta tam lo ci ni. A hiang tua specialist kisap ma, specialist veve, general practitioner tua ding i ngimna hi. Tua hi na, credit hour 36 ding, 36 credit hours kisam maw. 36 ahih cianga subject dissertation tawh 13. Maw. 36 in tua research methodology pen lak loh phamawh, mandatory. Credit zong kipia ahiang, credit ah count lo ahiang, tua zo lo pia dissertation at thei lo. Mandatory, pel lo, lak loh phamawh sin ding. Tua hi na, hong kidong den kei pen bang hiam cih leh, ka subject, ka timetable koi ci ding ci. Tua pen lunghimawh huai vel lo. ZCTS in a denai gensa mah banga, hun khena lai sin nuamte in a, a zawh nadinga kigel hi na. Koici banga sin zo ding, koici banga a hun gel thei ding cin, tua dinga kigel ahih ciang, tua ding kingaihsutsak in a, tua pen na credit hour a cin dong la ding hi lo. Gentehna banga tua semester banga, tua semester banga subject khempeuh timetable hong khak in a, timetable kong khak takteh, tua subject khempeuh la ding cihna hi zenzen lo. Lak kul lo. Nang i na nasep hun le nang i hun awng, nang a hun tawh a lem subject om leh la ding. Tuate lai zong khat le khat i zawh dan le i hat dan kibang lo in a, pawlkhatte pen lai hat in a zong zo lel uh ve. Ahiang ei, nang le nang kithei ding, kei le kei kithei ding. An sai a, buffet sai a pai in a, an tampi tak om in a, huai a min ne miai muai pong in i sung in zo lo. Tua pen khiatna nei lo. Ei nek zawh zah, ei i gil le i sung i hatna zah, tua pen thei dingin tua zah an tampi tak om ei cih miai muai a guan guan ding mawk lo in a, kei pawh hih zah hoih ei, ka duh teng, i duh teng en dingin teng in, kei hih zah hoih ngei ci a khawlkhia ding lo. Tua dan mah hih course na lak uh takteh lawm tengin la ta ci a lak ding hi lo. A diakdiak doctoral sang naupangte research bawl hun ahih tak cianga na paper uh zong, na master lai uh a na paper ciang ding uh siaten hong lamen lo. A hoih zaw mah hong lamen. Tua ahih cianga subject pen na lak theih hun hun a la ding, khol toto ding lo. A kitel dia gen pha ni ei. Timetable a subject, tua semester subject hih teng dim in a lak thei om hi cihna hi ve. La pel maw ding cihna hi lo. Lak thei ding hih teng om ei ci dingin nang na timetable tawh en dingin a la ding. Hi thei le sang pan tua course te na lak ma uh a, hun na ngaihsut theih nading uh, hun na gel theih nading uh a timetable hong kikhak in a, tua pen na lak ding teng a kizosa la ding in a, a hun tak cianga khuan ngenngen cih zong nuam lo, a siate ding zong nuam lo, a siate zong na thusim lohna tawh kibang hoih lo ahih cianga timetable en sitset dingin kizo sitset ma, kal nih bekbek hi ven subject khat. Tua pen ZCTS in nakpi tak hong ngaihsutsak. A lem ne kal nih bekbek hi intensive in a, tua kal nih pen Zoom a na naseppihte kiangah zong gel thei. Tuate nang mahmah a gel, gentehna banga pawlpi a a semte hi ta leu cin, Zoom lama semte leu cin, calendar hih kal nih sung pen bel ZCTS a dimin coursework nei, hih kal nih sung bel khualzinna om lo ding. A zenzen a pel lo a kisam course, meeting khawm le zong kei hong theihsiam un, kei pen ka coursework om hi, ci lel ni. Tua pen leitung thupai dan, tuate na Zoom naseppih, na pawlpi sia seppih ten zong tua pen hong theihsiam, ei, i lawmpa bel sang kai na theihsiam ni, hih kal nih sung a laibawl hun ding zong pia dih ni ei. A kisap leh gim lai sin pen kigim mahmah i te, pek khat pek nih zong pia dih ni ei, cih bang zong om thei le zong hoih kan. Tua ahih cianga nang i hun lem dandan a subject la toto dingin a, tuate khol toto dingin, a cin takte, a cin khit takte dissertation seminar kah dingin, dissertation at dingin, tua pen na zawh hun hi thei le bel kum 7 ma in zawh ding. Hi lel in ah tua pen kum khat a semester thum bang ahih ciangin zawh loh nading om lo, zawh theih ding a sang pan kigel. Tua ahih ciangin timetable, credit hour, student handbook hong khak in ah tua pen na na en ding. Tua ahih ciangin D.Min khat a kah ding pen, degree masa a zo, tua khit teh BD maw, M.Div maw a zo khinsa te a ding hi in ah, MA le M.Min a zote a ding pen credit, na credit uh cing lo deuh ahih ciangin koi sang koi sang pan hi ta leh, ZCTS bek hi lo, ZCTS pan nangawn ah MA le M.Min zote pen BD zosa, M.Div zosa ahih kei buang leh BA zosa, BTh zosa khatpeuh M.Min, MA kah in D.Min a zop nop uh leh ZCTS sang naupang lui ahih zenzen hang credit a cin kei leh credit cin nading a subject a lak ngei lo MA course a te li le nga bang la kik hamtang maw. Tua ahih ciangin sang dang pan a zong MA, M.Min ngahsa khong nong pai uh leh na credit uh en ding, a cin kei leh course lak beh ding. Tua pen academic discipline ngeina, tua bel a ngeina zuih lo phamawh. Tua teng kizo sa sitset ma sang kah ding, zom ding, hanciam ding. Tua lo bel a dang gen pak ding ah tuition fee. Tuition fee zong pen ciangtanna ah D.Min pen credit hour khat teh 300 dia kiciangtan hi na. Ahi zong sang makai lamten ah a hi thei pen ding, pilsin theih nading, zop theih nading ci-a a diakdiak Kawlgam lam, India lam a te hong hanciam a kahhuai mahmah. Hih lam pan siate goihna pen a hih theih liai nak leh na tuition fee te uh na piak zawhzah uh cin, a cin kei zong na hih zawhzah uh, 50, 100 na piak zawhzah uh. A hiang siate i goihna pen a hi thei bangin ah hih lamah sang upa makaiten a hi thei bangin thu na kizak nak uh leh, thu zaksakna, thu kizakna i neih nak leh lampi, thu ngenngen leng Pasian lampi hong ding, hong lem ding hi cih tua teng hi in cin. Sang a kah khin a senior ten zong junior hong kah thak om leh kihilh ding. Tua pen sang kahna ngeina hi. Tuate a tawpna kong vaikhak nop a bel doctorate level, research level ahih ciangin kan tawm ding, zawt tawm ding, theih tawm ding, research bawl tawm ding, nakpi takin hanciam ni. Nau an piak a piak cih sang zon tawmna, kaihkhop tawmna tua hanciam ni cih gen nuam ing. Hih pen orientation dan, academic vai tawh kisai orientation dan in sau ta le na ngai inla, hoih takin na na ciamteh un cih hi leh. Ina tua teng gen khit teh nakpi takin lungdam ei hiah. Dissertation na tu tak teh supervisor lamlahna tawh lai bawl ding, lai at ding, ngaikhawm ding, tua teh first draft ci-in ah na lai bawl a first draft pen en ding. Tua teh supervisor in hoih taka correction hong bawl ding, hong pia kik ding, nang bawl leuleu ding. Second draft tak teh hoih ta ei cih tak teh oral defense ci-in ah committee in ah, nang i examination committee in hong tutpih ding, lai hong dong ding. Aw, hih nu hih pa D.Min tawh kilawm mai cih tak teh D.Min graduate ding hi ci-in ah nakpi tak lungdam ei maw tua nong et uh.